Une trouée entre deux arbres appelle à s'engouffrer dans le sous-bois pentu. En ce début de matinée dominicale, le soleil est encore timide. J'avance d'un pas alerte, admirant les jeux de lumière perçant la toison des arbres à leur apogée. Chênes, hêtres, tilleuls, acacias s'entremêlent joyeusement dans des senteurs délicates. Le sentier qui longe la rivière, rendu boueux par les pluies de la veille, est peu praticable. Je m'y engage malgré tout, désireuse d'éviter le bavardage incessant des promeneurs. Marcher est pour moi un exercice solitaire, où la méditation prend souvent le pas sur la distraction. Aujourd'hui, l'eau est fougueuse, elle me fredonne une chanson pleine de vie et de désir. Sur les berges, petites fleurs sauvages et orties voisinent en bonne intelligence. Que j'aime cette nature champêtre, qui malgré la main de l'homme n'a pas dit son dernier mot. Immuables, les grands sapins semblent veiller sur le paysage. Durant quelques instants, je m'oublie dans la contemplation de la petite cascade. J'observe la végétation luxuriante aux abords, dont de magnifiques fougères qui me rappellent les talus de mes étés charentais. À l'abri sous les frondaisons, d'un soleil toujours plus vif, je reprends ma marche, sereine, comme emplie d'une joie simple qui me rassasie le corps et l'esprit. Une fois de plus, je choisis une sente plus accidentée au bord de l'eau, souhaitant m'écarter de ces quidams bruyants, voire criards, et peu respectueux de la nature qu'ils ne font que traverser, courant, gesticulant, parfois avec un poste de radio hurlant en bandoulière. Il est vrai que je pourrais paraître intransigeante, mais depuis le temps que je les regarde agir, je ne me pose plus la question. Arrivant en terrain conquis, n'hésitant pas à abandonner canettes, bouteilles, papiers ici et là, et évoluant comme s'ils étaient seuls au monde, je constate chaque lundi lors de ma marche matinale les dégâts opérés durant le week-end, comme si la nature était une poubelle à ciel ouvert. Tant d'irrespect et d'incompréhension envers le vivant me mettent en colère et m'attristent. Je croise une habituée des lieux, tout aussi horrifiée que moi par la bêtise des gens. Quand donc l'humain se responsabilisera-t-il un peu ? Me voici sur une portion de chemin à ciel découvert où l'azur grignote avidement les nuages. Ne dit-on pas que les océans et les forêts sont le poumon de la terre ? À les souiller comme nous le faisons depuis des décennies, nous sommes les initiateurs de notre propre perte. À bien y réfléchir, c'est toujours la même chose. Un manque terrible d'empathie et d'amour. Je demeure persuadée que si l'humain faisait preuve d'un peu plus de cœur, de lucidité, d'attention, il prendrait conscience qu'il fait partie intégrante du vivant, au même titre que la faune et la flore, au lieu de s'imaginer au-dessus des lois universelles. Si nous persistons dans cette voie d'arrogance, de mépris, si nous poursuivons cette ascension purement matérialiste, la chute n'en sera que plus terrible. Méditons ces mots de Victor Hugo. C'est une triste chose de songer que la nature parle et que le genre humain n'écoute pas.